Allons chercher Benster, Mistopheles. L'illusionniste le plus original, le plus adroit de son espèce. Non mais écoutez-moi, il est vraiment génial. Maître incontesté de la lévitation. Des disparitions les plus étranges dont il eut la révélation par un fakir des bords du Gange. Les plus grands magiciens demeurent abasourdis quand Mr. Mistopheles fait ses tours de magie. Et l'on s'écrie, bien sûr, nous n'avons jamais vu chat plus adroit que le magicien Mistopheles. Il est fin, il est petit, il est noir, de la queue jusqu'au bout des oreilles. Il connaît les secrets des grimoires, tous les trucs du palais des merveilles. Avec lui, on va jouer au poker, car on est sur les perles de sa chemise. Un jeu de cartes à l'envers, on l'enferme dans un sac qui ressort d'une valise. Wow, il connaît tous les tours de passe-passe. Il sait faire aussi tourner les tables. Et de lui, les objets se déplacent. Il est bien plus rusé que le chat. Incroyable, son nom sur le sein. Tout le monde se presse. Disparu, il n'y a plus rien.